Hai semua, dalam video kita kali ini kita akan bahas tentang perlu nggak sih upgrade HDD ke SSD. Nah, seperti yang kita tahu kalau di Windows atau di Mac yang lama, tentu kita bisa langsung melakukan upgrading hard disk yang ada di laptop kita supaya Windows kita atau Mac kita lebih cepat. Nah, di sini kita akan menunjukkan perlu nggak sih kita upgrade ke SSD. Nah, sebelum kita lanjutkan lebih jauh, boleh dong kalian subscribe dulu channel Komputer HP supaya kalian dapat update terbaru tentang tips, tutorial Android, iPhone, Linux, Mac, dan lain sebagainya. Jadi pastikan kalian sudah subscribe dulu supaya gak ketinggalan update terbaru dari channel ini ya. Nah, di sini kita akan melakukan perbandingan antara, kita langsung cek saja harga SSD sekarang itu berapa, supaya kalian tahu harga SSD berapa dan apa kelebihan dari SSD. Nah, untuk SSD tampilannya ya sekilas seperti ini, seperti HDD pada umumnya yang ada di laptop, namun hadir dalam dua versi. Untuk yang pertama adalah SSD dalam bentuk SATA, dan yang kedua adalah bentuk flash atau bentuk kartu, yang mirip bentuknya kayak memori, namun itu adalah hard disk. Nah, hal pertama yang harus kita lakukan adalah pengecekan pada hard disk kita. Hard disk kita sudah bentuk SSD atau masih HDD. Nah, bagaimana cara ngeceknya? Di sini kita bisa langsung cek melalui, kalau di Windows bisa kita cek langsung, kita ketikkan disk defrag atau defrag gitu aja. Kemudian kalian pilih seperti ini, maka di sini akan muncul media type-nya. Di sini muncul hard drive, bukan solid state drive. Kalau solid state drive itu adalah SSD. Nah, di sini kita tahu bahwasanya Windows yang kita gunakan ini masih menggunakan hard disk biasa atau HDD biasa yang masih menggunakan piringan. Nah, di sini kita bisa langsung cek yang kapasitasnya sekitar 500 GB. Setahu saya untuk harga HDD 1 tera itu masih kisaran 700 sampai 850.000. Sedangkan untuk SSD berapakah harganya sekarang? Kalian bisa langsung cek di Tokopedia. Ketikkan saja SSD, langsung kapasitasnya juga bisa, SSD saja juga bisa. Jadi SSD kalau di Tokopedia biasanya tersedia untuk 250 itu ada, 250, 256, 512, 128 juga ada. Kalau kalian punya uang lebih ada yang 1 tera. Nah, sepengalaman saya awal tahun ini saya ganti SSD itu menghabiskan uang sekitar 1.500.000 untuk kapasitas yang 250 GB. Itu yang Evo 850 untuk Samsung. Di sini kita bisa ketikkan langsung SSD saja. Apakah harganya sudah turun? Kalau sudah turun, ya ini mungkin saat yang tepat buat kalian ganti ke SSD. Ya, meskipun harganya masih mahal, namun sudah turun ya. Kita ketikkan saja SSD 512. Di sini harganya ada yang 2 juta, ada yang 3 juta. Coba kita ketikkan lebih spesifik, yaitu 512 GB Samsung. Harganya berapa sekarang? Masih di kisaran 3.200.000, 3.300.000. Ada yang sampai 4 juta. Ini mungkin yang level atasnya lagi, namun dengan kapasitas yang sama. Ya, untuk SSD kita nggak perlu beli yang bagus-bagus, kita beli saja yang kapasitasnya besar kalau bisa ya. Di sini harganya 3.230, 3.220. Ada yang juga yang di sini ada data SSD 512 ori, ini harganya 1.750. Ya, memang perbandingannya jauh banget kalau kita beli HDD dengan SSD. Namun di balik mahalnya tersebut, SSD memiliki performa yang jauh lebih baik dibandingkan HDD dalam kecepatan read-write data yang lebih cepat. Jadi kalau kalian pakai Windows, tentu Windowsnya bakalan lebih cepat ketika loading dan juga ketika booting, dan juga kita akses file di Windows kita. Jadi kita bisa mengakali. Misalkan saja kalian masih pakai Core i3, kalian bisa langsung upgrade ke SSD. Kemudian
bisa ditopang lagi dengan upgrade RAM sampai 16 GB. Yang kedua adalah SSD hampir tidak ada suaranya. Ya, seperti yang kita tahu, kalau HDD itu ada suaranya kayak bunyi berdering gitu. Dan rasanya lebih berat di HDD. Ya, karena di HDD masih ada piringannya, sedangkan di SSD nggak ada piringannya. Jadi hanya kumpulan chip-chip memori, sehingga jauh lebih nggak bising. Dan kelebihan lain dari SSD jauh lebih ringan dibandingkan HDD. Tentu akan mengurangi berat dari laptop yang kita gunakan. Ini juga dikarenakan karena komponen di dalamnya hanya terdiri dari sekumpulan memori, yaitu berupa chip-chip dan lain sebagainya. Berbeda dengan di HDD yang masih berupa piringan seperti yang saya bilang tadi. Menggunakan SSD tentu juga jauh lebih hemat listrik dibandingkan kalau kalian pakai HDD. Ya, meskipun besarnya daya tidak terlalu signifikan, namun jauh lebih hemat. Dan SSD juga tahan terhadap guncangan, berbeda dengan HDD yang masih mengandalkan disk di dalamnya atau piringan di dalamnya ya. Jadi HDD kalau jatuh ya, kalau piringannya rusak ya pasti langsung rusak. Sedangkan untuk SSD jauh lebih ringan dan bisa kita berikan spons atau pelindung supaya ketika jatuh ya nggak terlalu terasa benturannya. Karena hanya chip, kayak flash disk jatuh gitu kayak gimana ya, nggak terlalu cepat rusak dibandingkan kalau HDD yang lebih bongsor dan lebih besar resikonya ketika jatuh. Nah, di sini ada yang lebih murah lagi, yang 256 Viostar mereknya. Di sini harganya 877. Ini cukup murah, cukup rekomen sekali. Sellernya juga bagus. Kalau kalian bisa cari-cari sendirilah di sini. Ini lumayan, 877 ya 900-an lah. Untuk kapasitas 256. Kalau menurut saya sih nanggung 256 gini. Kalian langsung bisa beli yang 512 atau 1 tera. Ya, kalau 1 tera sih memang masih mahal. Harganya masih 4 jutaan sampai 5 jutaan. Kayak beli laptop ya. Nah, di sini kalian bisa pilih yang 512 seperti yang saya bilang tadi, ada ADATA yang 512 itu cuman 1,7 jutaan. Nah, seperti itulah. Nah, kalau menurut kalian perlu nggak sih sekarang waktunya upgrade? Kalau saya sendiri, saya lebih bilang ya waktunya yang tepat sekarang untuk upgrade. Karena harga SSD sekarang jauh lebih murah dibandingkan awal tahun ini. Dan kenapa harus upgrade? Seperti yang saya bilang tadi, kecepatan Windows kalian bakalan lebih cepat dibandingkan kalau pakai HDD. Meskipun RAM kalian besar, kalau kalian pakai HDD, tentu kecepatannya nggak bakal maksimal. Jadi lebih baik kalian upgrade ke SSD supaya lebih kenceng dan lebih wus-wus. Oke, terima kasih. Kalau menurut kalian video ini bermanfaat, jangan lupa like dan share. Dan terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya.